Hari ini paket pesananku sudah datang. Nah ini sudah aku buka ya tuh. Kita lihat, kita unboxing. Nih, keripik kriwil. Ini keripik kriwil dari Keripik Sari Asih. Kita coba. Kita coba keripik kriwilnya. Oh, ini gak perlu digunting ya, ini udah pakai sel. Kita coba ya keripik kriwilnya. Ini keripik pedas dari Sari Asih ya. Ini enak banget beneran. Ini enak banget. Pedasnya berasa, daun jeruknya juga berasa. Bumbunya banyak, melimpah. Harganya cuma 35 ribuan saja 1 kilo. Ini murah banget. Silahkan bisa COD di Keranjang Kuning.